Ibá APN Rohingyar hóbor, aijja buidbar 6 tarik, 3 mac, 2019, añí Muhammad Ashfaq. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Hóboror surhi. Cinar moksódore nakamiyab goijjé refuji kemot asé de Rohingyar zimmadar ókkole. Bangladec Rohingya refuji kemor mazé ICC ttí tim uggúa sófor goríbou hoiyé aziya. Insáni hókkor hálotore sóiyi sóiyi bicí modot gorá foribóu buli hoiyóre sthéitmentor mazé leikké Mis Yanghee Lee ye. Hóboror húlasa. Bormar mazé militharir hókumot accíl de hékalotí Arkanor mazé hámica táki aiyér hom abadi koum Rohingyar uore. Rohingyattí decóitta bonibar hókore hári loiyóre zalani furani ocánti de hámica insáni hók maçí gorí aiyóre. 2012 mazé yó koume koume fosat lagai di ettorfiya hámla goríyóre bicí bicí Rohingya ókkolore ziyólot bon gorí raikké de asé. 2016, 2017 mazé yó zulúm goríyóre koum hótom karwai, jenosaid goríyóre decótti Rohingya ókkolore niyalai diyé de híyanor mamela loiyóre dec bidecót asé de Rohingyar elómdar zimmadar ókkole, duniyair mazé asé de pawarful oganaizécon ókkolore de ar duniyair mazé asé de pawarful dec ókkolore nizor koumor uore jenosaid óiye de híyanore cúndor gorí buzáiye de híyanolla. Ehón pawarful oganaizécon edde pawarful dec ókkole Bormare zut donor zoriya Cinaiye Bormattí Arkanore kini raikkíl de híyan los óibar dhoóñre Bangladecót asé de Rohingya refuji kemot zaiyóre Rohingya ókkolore yó kinibólla kucíc goijjé de híyan zana giyé. Cinaiye Rohingya ókkol decót wafes zaibar kimot Amerikar dholar 5000 ottí 6000 foijjonto dibou hoiyé de híyano zana giyé. Cinaiye Rohingya ókkolore kinto aiccé de hére refuji kemot asé de Rohingya zimmadar ókkole añára decót zaito sai mottor thiañ loiyóre noó, añárar ful rait decóitta bonibar hókor fuañti Rohingya namoré yó estemal gorí fari de híyan edde. Añárar uore zulúm jenosaid goijjé de híinor bisaró sai buli hoiyóre Cinattí aiccé de zimmadar ókkolore cántir sañte juab diyé de híyan zana giyé. Cinattí aiccé de zimmadar ókkolore thiañ dedde híyanor moksódore fusár goijjé bar Rohingya ókkol decór mazé wafes zailé gór duar bañdí fare fán buli hoiyóre juab diyé de híyano zana giyé. Arkanor mazé Rohingya koum ókkolor uore zulúm goríyóre insáni hók maçí goijjé de híinore tazarat goríbolla International Criminal Court ottí ukil Fatou Bensoudaye zimmadari goríyóre membor háñtzon loiyóre tim banai Bangladec Rohingya refuji kemor mazé aziya musáfirit aiyér de híyan zana giyé. Musáfiri híbar mazé Bangladecór Law Minister Anisul Hók edde Home Minister Asaduzzaman Khan Kalam, State Minister for Foreign Affairs Minister Muhammad Shahriar Alam, ar zon Foreign Secretary Muhammad Shahidul Hókore yó fúañti loizaibou hoiyé de híyan zana giyé. Tazarat goríbolla banaiyé de tim híbaye Rohingya ókkolore Bormar militariye insáni hók maçí goijjé de híyan edde zulúm goijjé de híinore tazarat goríyóre zulúm goijjé de hítarare sáza diyóre cánti amonore banai dibou hoiyé de híyano zana giyé. International Criminal Court ottí aiyér de tim híbaye Bangladecór ourottokkar minister ókkol loiyóre dola óiyoré musáfiri híbar mazé lagibóu de cis ókkolore zuhar gorí dibolla dorhás goríbou hoiyé de híyano zana giyé. 2017 Ogost macor mazé Rohingya ókkol 7.5 lakor uore Bormar decótti nili aigiyói de híin Bormar militariye koum hótom karwai jenosaid goijjé buli hoiyóre insáni hókkor tonzimottí elan gorí baade mamela híyanore diyan lari felaibólla Bormar hókumote bidecóitta códorgua ókkolore dawot dibolla kucíc gorédde híyan Mis Yanghee Lee ye sthéitmentor mazé leikké de híyan zana giyé. Twitter, Facebook, online social media ókkolor zoriya bidecóitta códorgua ókkolottí Bormar insáni hálotore modot gorá foribóu de híyan bicí bicí zorurot óiye buli hoiyóre yó sthéitmentor mazé leikké de híyan zana giyé. Facebook kumpaniye Bormar bútore koumi fosat bicí ódde híyanolla átiyar doijjé de tonzim sairgúar Facebook pej bon gorí dilé yó Bormar militari loi taalukat asé de héndilla tonzim ókkol edde ar hítarare soport goré de héndilla manúic ókkol loiyóre ar dórmo goré de héndilla hókumotor manúic ókkole Facebookor mazé naforot hotá edde gollot hóbor ókkol hámica lekát asé de híyan sthéitmentor mazé Yanghee Lee ye leikké de híyan zana giyé. Sthéitment híbare Maricor 11 tarikor din insáni hókkor dháiyot tonzimor ijlasor mazé tulí dibou hoiyé de híyano zana giyé. Aijjar hóbor ede eddur, APN or hóbor gín saiyé de híyanolla bicí bicí cúkuriya. Ar hámica APN or hóbororé saitá mone hoilé APN or YouTube channel oré subscribe gorí bell icon oré sibo, táke noiya update hóbor ókkol onorár hañsé foóñse fán. Ar APN or hóbor gín share goró, táke ar zonor hañsé foóñse fán. Ar APN or hóbor gín zodi onorátti fosón laiggé de óile eggúa like goró. Ar onorátti mocuwara dito mon táile comment box or mazé lekíyoré mocuwara diba de híyan acá gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.